And we're back, and we are back. Hello, everyone, to Seven Scarlet. Apparently, we have to wait a second. Tsukuyomi wants to tell us something. なんだよ、急に。僕を襲った人物に心当たりがないわけでもない。本当か？あ、襲われる瞬間、本当に一瞬だが、甘い香りがしたんだ。A sweet aroma. Like what? どんな、具体的に言うのは難しいな。なんかこう、甘いお菓子のような。Sweet like the smell of candy? Huh. Interesting.The face comes vaguely to mind. Who smells vaguely like candy? I really can't think of anyone. So that's what I'm gonna say. I can't think of anyone. No, I shouldn't suspect people. I shake all the dark thoughts from my head.おい、どうした？またぼーっとしてるぞ。Oh, sorry, it's nothing. つくよみさん、何か心当たりあるんじゃないですか？いや、誰とは僕の口からは何とも言いにくい。曖昧な憶測だけで。人を窮地に追い込むような軽率な発言はしたくないからね。それに気のせいかもしれないけど、転落事故からの一連の事件には共通した何かがあるような気がするんだ。共通した何か？ああ。これは自分が被害者になって初めて感じたことなんだけど、もし犯人が同一人物だとしたら、地理に詳しすぎるとは思わないか？あ、そういえば最初の方の事故は山の方でした。この町のどこか、誰にも知られない場所に潜んでいる犯人がいる。そ、花巻さん、君には心当たりはないかい？いい？I'm surprised to suddenly get brought into the conversation. There's no way I'd know anything! つくよみさん、こいつを不安がらせるのはやめてもらえますか？不安？どうして不安になんかなるんだ？だから、意味なくこいつを怖がらせるのはやめてくれって言ってるんだよ。もう行こう。Oh, okay. まるでプリンセスに忠誠を誓ったナイトといったところだね。その献身は実に美しいけど、だが君では少々力不足なんじゃないかな。Inadequate. どういう意味だ？剣を握らないナイトは文字通り力不足という意味さ。ヒノ君の場合は剣ではなく、oh!銃と言った方が正しいようだけどね。いや、失礼。夏祭りで倒れた時、何か深いトラウマを君から感じてしまったんだね。俺たちはこれで失礼します。お大事に。お見舞い、どうもありがとう。気に障ったのなら謝る。I think you did that on purpose.どうもあの人は苦手だ。Was he talking about when you weren't feeling well at the target practice game during the festival? あの時のことは忘れてくれ。お前に情けない姿を見せちまって。I really don't think it was that bad. お前が気にしなくても、俺がするんだよ。これで、あと探していない場所は山ん中くらいだな。
日が暮れそうだけど、登山口まで行ってみるか。You mean that tunnel? なあ、事務室で懐中電灯を見つけたから、それを持って行こう。But the boss said the place was forbidden. そんなの守ってられっかよ。見つかったら怒られりゃ済む話だ。誰も知らない神社があるなら、どう考えてもあの先にあるとしか思えない。That's true, but... 立ち入り禁止にしているからには、それなりの理由があるんだろう。とにかく、今日はあのトンネルがどこまで続いているのか、ほら、分かったら行くぞ。Hino says, offering me his right hand. You want to shake my hand? バカ、手をつなげって言ってんだよ。犯人がうろうろしてたら危ないだろうが。どこまでぼんやりさんなんだ? Oh, right. Thanks. Quietly take the hand he offers me. I thought this too, when his fingers touched me before. But he has such a masculine hands with rough cow's fingers and large palms. As I hold his hand, I feel like his strength envelops me, which is really comforting. もう少し、強く握れよ。無事風林館に戻るまでは、俺の手を離すな。Okay. I squeeze his hand and he wraps his fingers around mine, squeezing my hand back. It's a little embarrassing, so I find it hard to look at him in the face, but I don't want to let go. 離さないからな。今度は絶対に。He mumbles something, like he's trying to convince himself. 入れなくなってるなんて。昨日はこんなバリケード張られてなかったぞ。We stand in front of the tunnel and I hold Hino's hand tightly. The entrance is blocked with a number of metal plates so that no one can get in. 君たち、こんなところで何やっちゃってんの?ヤス!ああ、ダメダメ。ここ、今から完全に入れなくなったから。一体どうしたんだよ。こんなバリケード作っちゃって。君たち、このトンネルが立ち入り禁止だって知ってる?この町の人間ならみんなわかってるんだけど、どうも山に入ろうとする奴らがいるみたいでさ、もう塞いじゃうしかねえなって。マジか。相当大事だな。まったく、いろんな動きがあってもうめんどくさいのなんの。って、何お前ら!そんな手をぎゅーっと握り合っちゃってさ!気にしなくていいから。で、やっぱり連続殺人事件なのか?気になるっつーの!そっちの方がめちゃめちゃ気になるっつーの!ああ、マジショックだわ。彼女のこと結構本気で狙っちゃおうかと思ってたの。What? それさ、怪しいなーとは思ってたよ。幼なじみとはいえ、男女が二人っきりで旅行なんてさ。でも、君は超清純派だと俺信じてた。 What the fuck? ああ、ショックすぎるわ。もう転落事故なんてどうでもいいわ。Mountain accidents. I wonder if this place was barricaded because of that. You and I look at each other. Anyway, what concerns us is...where this tunnel leads. Yasu? Where does this tunnel go? さあね、登山道だって言うけど、俺が来てからはずっと立ち入り禁止だったし、この町の人間は誰も村雲家に逆らったりし、でも転落事故が起きちまったから、村雲家の自警団が鉄板張って、さらに立ち入りが厳しくなっちまった。もう、俺にはわけわからんわ。そんなわけだ。とっととお手手つないで、どこにでも立ち去りやがれ、畜生め。Mr. Kukuri sulkily throws himself down on the mat in front of the tunnel. これ以上は無理そうだな。もう行こう。You can't see my face, but my eyebrows are raised and I feel like.I'm just looking at this in disappointment. In disgust. I really don't like the police officer now. What an ass. Should we tell him it's a misunderstanding? I raise our held hands to show him. しなくていい。
別にやましいことは何もないだろ。放っておけばいいんだよ。お前は兄貴を探すことだけに集中しろ。その先にどんな真相が隠されていても、いつも俺がそばにいるってこと忘れるんじゃねえぞ。 I appreciate it. Yeah, I'm counting on you too. Doesn't look like we'll be able to investigate what lies beyond the tunnel anymore. We end our investigation there for today and decide to go back to the hotel. When we get back, our boss is waiting for us. お前たち、やっと戻ってきたか。We're back. Do you need something? 用件がなければお前たちなど待つわけないだろう。当たり前のことをいちいち聞くな。大事な話があるから風鈴カフェに来い。みんなもう集めてある。オーナー様。Well, the guests staying at the hotel, along with the workers like Yoa and Yuki, are gathered in the cafe. The only ones who aren't here are Mr. Tsukiyomi, who's in the hospital, and the elusive Mr. Karasuma. The last time everyone was gathered here was for the Supernatural Club meeting, I think. What in the world is going on? No one seems to know why we were called here, and everyone sits looking uneasy. これで揃ったようだな。The boss says. 周りくどい言い方は面倒だ。担当直入に言わせてもらう。この風鈴館を3日後に閉館する。え？それまでに従業員にも宿泊客にも全員ここから出て行ってもらう。嘘でしょ？俺からは以上だ。何か質問はあるか？また本当に急な話だな。理由くらい聞いてもいいんだよな。そのくらい状況で察しろ。と言いたいところだが、まあいい。バカのために一から説明してやる。一言多いんだよ。この夏、今日までで2件転落死亡事故が起きた。そのことはもちろん知っているよな。まあこんな平和な街でも事故くらい起きるし、ただの不幸な偶然だと俺は思っている。だがこれを大げさに取り上げる芸能プロダクションが現れた。例のライブを開く連中だ。外から来て何もわからない奴らが連続殺人事件ではないかと騒ぎ始めた。すいません。なぜお前が。あ、いえ、なんとなく。すいません。どうぞ、続けてください。おかしな奴。とにかく、ライブが終わるまでと思い、虫を決め込んで適当に追い払うつもりだった。だが、不運にも今朝の殺傷事件が発生した。月読さんのことか。こう短期間で起きてしまっては、一連の事件に関連性があるのではと思われても仕方ない。特に殺傷事件は、その犯人が存在する以上、このまま虫を決め込むわけにもいかなくなった。まず3日後、中学校で開催される予定だったライブは中止にした。観客への安全を考えてのことだ。妥当な判断だな。怪我人が出る可能性があるなら中止にした方がいい。運営しているのも中学生たちのようだし。当日の準備は完璧です。その点に関しては問題はありません。実行委員長である僕が保証します。まあまあ、これはただの一般論だから。ユキ君の仕事っぷりを見てればちゃんとしてるってのは分かってるからさ。まったく不愉快です。とにかくこれでライブを嗅ぎつけてやってくる部外者も減るだろう。さらに残りの部外者についてだが、はっきり言おう。君たちのことだ。町唯一の宿泊施設としては町の安全を優先的に考えることにした。つまり素性の知れない町の部外者には奥根里から出て行ってもらう。事件の深刻さ、そして何より宿泊客の中から被害者が出ている事実、さすがに看過できない。これ以上の被害拡大は風鈴館だけでなく町全体の風評被害につながる恐れがある。風鈴館をしばらく閉鎖する。
3日だけ猶予をやる。それまでに荷物をまとめてさっさと出て行け。俺からの説明は以上だ。また夏のバイト探すの面倒なんですけど。契約分は支払ってやる。言ったね、それ絶対だからね。それから花巻。Me? Yes? カラスマさんが帰ってきたら3日後には出ていくように伝えておけ。どうも姿が見当たらなくてな。 OK、 それじゃ解散だ。月読さんを刺した犯人が捕まるまで夜間は外出禁止だからな。バカオーナー、もう行ったか。行ったな。すっげえ横暴だと思わねえか。バイトを兼ねてるとはいえ俺たち客だぜ。まあ非常事態だからあまり文句は言わねえけどな。しかしあと3日か。急に時間がなくなったな。 Hey, you know, should I ask them about that train? I whisper in Hino's ear. He thinks a bit the nuts. 何何、こそこそ話なんかして感じ悪い。何かあるなら遠慮なく聞いてよ。短い間だったかもしれないけど、一応私たち。I agree, Chie. I mean, Yua. Thanks, Yua. I'm not gonna hide things anymore. I'm gonna be completely honest. Actually, I'm looking for an old shrine in this town. 古い神社？奥根神社じゃなくて？ No, it's located in a more kind of gloomy place where there aren't any people.この町に奥根神社以外にそんなのがあるなんて聞いたこともないけど。Oh, we asked a bunch of people around town and heard a rumor like that. I can't tell them I saw it in a dream. 僕は初耳だけど、それって本当にあるの？ That's what I want to find out. If anyone knows anything about it, I'd appreciate it if they could tell me. 知ってる可能性があるとすれば、オーナーだろう。この町を知り尽くしてる。村雲家が知らなければそんな神社は存在しないと思ってもいいんじゃないか。あいつに聞いて教えてくれるかな。ねえ、ユキは知ってる？僕も聞いたことないですね。それにイソラ君の言う通り、ユズキはこの町のこと部外者に話すの嫌がってますからね。いや、あいつにはこのことは言わないでくれ。近畿クラブのメンバーだけの話にしておいてくれないか。だとしたら、あ、そうだ。だったら図書室なんてどうです？奥根中学には誰でも出入りできる図書室が図書館代わりに併設されてますから。 Really? Thanks. Maybe we'll go there tomorrow. この町では僕ぐらいしか利用してませんから、ゆっくり探せるはずですよ。郷土史のコーナーも充実していますし。 OK。 でも古い神社があるなんて今まで読んだこともありませんから、あまり期待は。 Thank you. If you say so, Yuki. Sounds like it's going to be difficult to investigate. Yuki's expression clouds over as the topic turns to a school. It's too bad the concert was cancelled, Yuki. いえ、決まったものは仕方ありません。次の文化祭でまた面白いことでも考えますよ。 He says, but he's clearly still upset. やあ、みんな集まっちゃってどうしたの？ちょっくらゆずちゃんに用事があるんだけど、いる？あとついでにエビピラフ一つ注文ね。いや、夕飯まだ食べてなくて腹減っちまってさ。奥根里のヒーロー忙しすぎだっつーの。ヒーローって。 Can you call yourself a hero? 自分で言うか。俺ってば1日10時間は寝ないと死んじゃう体質なんだよね。このままじゃ忙しすぎて過労死するわ。さっき駐在所で昼寝してたじゃねえか。あ、ひのっち、なんか言った？さっき駐在所で昼寝してただろ。そこは何でもないだろう。大声で言い直すやつがいるかよ。で、もうトンネルの見張りはいいのか？ああ、見張りね。飯か、やだやだ。
もうこんな生活リア充も犯人も死ねばいいのに。この脳なし警官、とっとと犯人を捕まえないからライブが中止になったんだぞ。どう責任取ってくれるんだ。なんだよいきなり。ライブのことは俺には関係ねえだろうがよ。もうお前が自首して犯人になればいいんだ。お前な、うまくいかねえことがあるとすぐ俺に当たるのやめろよ。あとでエビピラフなんかで買収されるとでも思ってる？わお。しかも一口って。とっとと自首しろ。あーもう、はいはい、犯人はヤスね。全て俺がやりました、ごめんなさい。とこれでいいか。今の自首携帯に録音したからな。本庁の捜査本部に重要証言として提出してやる。バカ、シャレになってねえよ。おい、録音消すからその携帯よこせって。嫌だ。なあ、何なんだよもう。エビピラフにプリンパフェつけてくれたら考えてやる。 Oh wow. As I listen to them go back and forth, I feel like the mood in the room lightens a bit. I guess Yuki acts like a regular middle schooler when he interacts with Yasu. ああ、奥根里近畿クラブもこの辺りが潮時かな。本当に連続殺人事件ならさすがにこうして集まるのも確かに不謹慎すぎるし。一期一会ってやつだな。俺は明後日くらいにはここを出る。医師国家試験も近い。そろそろ大学に戻って準備に取り掛かろうと。僕も町を出る準備をしようと思います。もうこの町にいる意味もなくなっちゃったし、これで思い残すことはありませんです。 OK。みんないなくなっちゃうのね。 I wish I could have spent more time with the different characters. なんだか体調悪くなってきちゃった。明日バイト休もうかな。ユア、さんまで、そんな元気出してください。そう落ち込むことはないだろう。根性の別れというわけでもない。ねえみんな、これでお別れというのも寂しいし、明日の夜にでも最後のオフ会を開かない？お、いいこと言うね。それ賛成だな、クシナだ。そうですね、いいと思います。よし、決まりね。じゃあ明日の夜は少し気合い入れて料理を用意しようかな。 You and Sosuke also agree to Sora's plan. じゃあ明日午後8時ということでどうでしょう。花巻さんもそれでよろしいですね。 Yeah, that sounds good. じゃあ明日の仕込みを始めちゃおうかな。ってことで今日はもうカフェは閉めるよ。俺も今日はゆっくり休むとするかな。あれ、俺のエビピラフは？俺の注文したエビピラフは？うるさいヤス、犯人は出前でカツ丼取って食べてろ。あのね、ユアちゃん以外に言われるとなんだか心外なんだけど、大体さ。じゃあ解散です。俺のエビピラフ。 Oh, was that like the end of like chapter something? Yeah. But, nah, you know what? We can stop it right here. Later that night, we will see what it is next time on Seven Scarlet.